Baby, take my hand. I want you to be my husband. Kiss you, my Iron Man. And I love you 3000. Baby, take a chance. Cause I want this to be something straight out of a Hollywood movie. See you standing there in your Hulk outerwear. And all I can think is where is the ring? Cause I know you wanna ask. Scared the moment will pass. I can see it in your eyes. Just take me by surprise. And all my friends, they tell me they see you're planning to get on one knee. But I want it to be out of the blue. So make sure I have no clue when you ask. Baby, take my hand. I want you to be my husband. Cause you're my Iron Man. And I love you 3000. Baby, take a chance. Cause I want this to be something. Kira aku lagi cerita ke Soho Ari guys. Hari ini aku lagi di kloset kawan Nandi. Karena temanya hari ini adalah berenangin burung di situ. Dan burungnya itu yang udah kawin gitu. Lihat, ada Alika juga di sini. Tuh burungnya yang sedang kawin. Udah kawin ya guys. Sudah sah, you know. Yuk kita mau berenangin di situ. Nunggunya. Gimana tentang opening aku? Bagus gak? Bilang udah jelek deh. Halo Adelina. Itu kolam renangnya ya. Kita itu dibersihin tainya dulu. Awas dong. Oh dia juga akses kan ngevlog. Aku langsung ambil kamera, langsung kayak ambil kamera pokoknya langsung ambil kamera. Hey. Blackpink-nya area, Blackpink-nya area. Misi dong ini yang ngevlog dong, awas aku. Kita emang rempang dalam segala sesuatu guys. Asus aku mau videoin nanti. Alika, kelihatan nggak? Sini, kelihatan. Lihat tuh burungnya. Burungnya yang kepalanya agak hitam-hitam itu cowok cewek. Yang bukan hitam-hitam kepala. Kamu situ aja deh. Kelihatan. Itu cewek tuh. Cowok. Lagi dimandiin dulu. Abis itu, nah ya kan itu dimandiin dulu. Awas hati-hati. Nanti kita di sini baru juga guys. Aduh nggak kelihatan. Mandy, you know. Dia di bawah guys. Awas gigit loh. Wow. Oh my god. Mulai nih. Oh, yang ceweknya dulu guys. Juga hati-hati Ara. Iya ya. Saya. Awas. 1, 2, 3. Tar dulu. Oh, tak dulu. Guys, itu kenapa saya tadi gituin? Karena kalau kering gitu nanti takutnya langsung terbang gitu. Jadi saya harus dibasahin dulu, habis itu baru diberenangin. Awas Pak, tangannya Pak. Aku dong yang pengen digituin. Awas licin. Aku dong Pak. Tapi aku nggak mau yang dia. Soalnya ini gigit. Udah habis itu yang aku pengen buntut. Lucu banget ya guys. Guys. Awas licin ya. Yang itu juga bagus. Itu dia berak. Yoi takut renang. Oh dia kayaknya takut berenang deh. Yang punya cowok. Atau enggak? Ya udah banget, jago guys. kamu, udah jago tuh kan. Oh my god. Oh. Udah jago dia. Kayak kupu-kupu guys. Udah jago. Itu nggak akan mati Pak.
chat ya. Halo. Jangan dinyalain. Lihat guys, dia udah mulai lemas. Itu kenapa? Tuh, makanya dipegang gitu. Pengen. Aku pengen. Lihat guys, dia lemes banget. Merem lagi. Enak banget ya. Kamu takut banget kah? Awas deh. Tuh, ituin doang Alika. Takut banget. Pastinya iya. Udah enak banget emang. Ya kan temen. Coba dong aku. Awas dong. Awas gantian. Aku yang. Ya udah nggak usah. Aku aja. Habis itu aku ya. Kamu Tika. Awas, hati-hati. Yes. Titin. Aku habis itu aku. Awas Pak kami. Oke, sampai sini dulu. Jangan lupa di like, comment, and subscribe, and Tony and friends. Bye bye.